Maski fiar an sei manán eleisaun prezidensiál tinan 2022, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo rekoñese desizaun ikus iha povu nia liman. Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 2 deklara ida-ne'e hafoin vota iha fatin votasaun Eskola Báziku Farol, Dili, tersa-feira dadeer semana ne'e. Ha'u-nia apelu ha'u halo tiha ona. Ha'u hatete tan dala ida para atu bele povu ne'e agora daudaun mai iha sentru de votasaun hotu-hotu para atu hili ninia Prezidente da Repúblika. I ha'u garante ida-ne'e hanesan mós horibainhira ida ha'u hatete ona. Maibé husik rezultadu maka depois sei determina. Demokrasia hanesan ne'e duni. Lakon ka manán, ha'u sempre hatete nafatin ho dignidade. Hanesan sidadaun ha'u sempre kontribui nafatin. Saida mak ha'u bele para atu ita-nia rai ne'e la'o ba oin. Liuhusi ha'u-nia kompromisu hotu-hotu ne'ebé mak ha'u hatete ona ba. Ha'u sai Prezidente da Repúblika ba povu Timor-Leste tomak, i ha'u kumpre ha'u-nia kompromisu tomak hodi bele koopera ho órgaun de soberania sira seluk para atu bele garante pás, estabilidade i halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Kandidatu prezidente ne'e apela ba povu Timor-Leste iha rai-laran no rai-liur atu tuir votasaun iha sentru votasaun sira. Iha parte seluk, atuál Prezidente Repúblika ne'e promete bainhira eleitu sei sai Prezidente Repúblika ba povu tomak atu kumpre kompromisu sira iha kampaña eleitorál. Nia mós sei hametin kooperasaun ho órgaun soberania sira atu garante pás, estabilidade no dezenvolvimentu ba rai doben Timor-Leste. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, iha fatin votasaun ne'e hetan seguransa másimu husi PNTL no F-FDTL. Aleinde ne'e, marka mós prezensa husi CNE, observadór nasionál sira, CPLP no observadór sira husi Uniaun Europeia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.